Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты концертон зал ацыд Цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты клуб «Алания»-мӕ фыццаг ӕвзарӕн къӕпхӕн. Сӕ тыхсӕ ӕвзӕрстой 12 командӕйы. Се ппӕт дӕр сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кодтой. Архайдтой дзы нӕ республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты иугонд командӕтӕ. Адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Нӕ республикӕйы цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынты клубы архайджытӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон институты концертон залы сӕмбырд кодтой хъазӕн ӕмӕ худӕн ныхӕстӕ чи уарзы ӕмӕ ӕмбары, уыдоны. Лига Алания-йы бацархайыны тыххӕй тох кӕнынц 12 командӕйы. Сезон райдыдта, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ногдзинӕдтӕм. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ацы аз хъазты бацархайын бафӕндыд бирӕ ног командӕты. Кӕд нырма хӕрз ӕрыгон сты, уӕддӕр тырнынц хуыздӕр суӕвыныл, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый сӕ къухы бафтдзӕн. Командӕтӕ иууылдӕр тыхджын сты, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕной, уый тыххӕй ног архайджытӕ ӕрхъуыды кодтой ног хъӕлдзӕг радзырдтӕ, темӕтӕ, уымӕй уӕлдай ма сӕ командӕты дӕр схуыдтой худӕг нӕмттӕй. Нӕ командӕ схуыдтам Бенедикт Камбербэтченда. Мӕнмӕ гӕсгӕ цас ӕнахуырдӕр у командӕ, уас адӕмӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр уыдзыстӕм. Адӕмы хъӕлдзӕг кӕныныл архайӕм ӕмӕ нын уыцы хъуыддаг уайы. Фӕнды мӕ, цӕмӕй раззагдӕрты хсӕн уӕм. Цӕмӕй нын бирӕ бантыса, уый тыххӕй та хъӕуы хиуыл кусын. Архайджыты хсӕн нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты иугонд командӕты дӕр чидӕр абон фыццаг хатт рахызт сценӕмӕ, кӕмӕндӕр та ацы хъазты сси уарзон. Сценӕйыл архайынц фӕлтӕрджын юмористтӕ дӕр. Се хсӕн Багаты Хетӕг, Агайты Эльберд ӕмӕ ӕндӕр зындгонд адӕм. Ерысты архайджыты хыгъды не сты, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын алкӕддӕр сты цӕттӕ. Нет, стоп, вообще не похоже. Больше похоже на Медведева. Ну правильно, Медведев это пародия на Путина. Эльбер, вы очень плохой пародист. Ничего подобного. Хъазты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Алания-йы лигӕмӕ бахаудысты фараст командӕйы. Ацы лигӕйӕн у фыццаг ӕвзарӕн къӕпхӕн. Дарддӕр ма сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цыппар хъазты. Ӕмӕ традицимӕ гӕсгӕ цы командӕ рамбула, уый абалц кӕндзӕн Сочийы фестивальмӕ. Бирӕ домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын сӕ хъӕуы, фӕлӕ фӕсивӕдӕн сӕйрагдӕр у адӕмы зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кӕнын. Худӕг ныхӕстӕ ӕрхъуыды кӕнынӕн та цыргъзонд ӕмӕ ӕрхъуыдыджынтӕн баззад хӕрзгыццыл рӕстӕг. Пелиты Сабина, Галина Григорян, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.